A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Bingx jienv hnamv yie daaih lauh, oix caux yie gorngv waac nziaaux. Doqc Ging-Sou juangc daux gaux, mingh caux nziaaux jiu tong dorngx. Meih gorngv se meih gengh oix, maaih hnyouv oix longx deix nor, horpc Ziouv eix taux wuov hnoi, Ziouv gengh dau mbuo nyei waac. Tov maiv dungx hmuangx mi'aqv. Tov nyei diex mangc gaax maah! Ngaangc zienh maaih hnyouv caux yie dongh jaax nyei diex maac maaih nqemh meih oc. Mbuo leiz gorx longc ziangh hoc, maaih dungx hmuangx daux gaux tov. Horpc Ziouv eix nyei ziangh hoc, maiv gunv gorx duqv puix se. Tov maiv dungx hmuangx mi'aqv. Tov nyei diex mangc gaax maah! Ngaangc zienh maaih hnyouv caux yie dongh jaax nyei diex maac maaih nqemh meih oc. Mbuo leiz gorx longc ziangh hoc, maaih dungx hmuangx daux gaux tov. Horpc Ziouv eix nyei ziangh hoc, maiv gunv gorx duqv puix se. Maiv gunv puix se. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Za'gengh haiz a'hneiv haic dongh waac aengx duqv maaih ziangh hoc caux mbuo yiem naaiv orqc. Tov Ziouv ganh tengx mbuo, mangc gaax mbuo ih hnoi aengx oix hoqc jienv Ziouv nyei waac mingh. Mbuo mangc taux Saadlaai dongh waac duqv zipv Ziouv nyei ngaengc waac wuov dauh m'sieqv dorn, se ninh caux ninh nyei m'jangc dorn Apc^laa^ham yietc jauv duqv zipv deix waac. Ih hnoi mbuo mangc gaax Saadlaai daav nyei za'eix. Weic zuqc ninh haiz ninh ganh gox, ninh ganh zungv zaih maanz mi'aqv, mv haih maaih haaix nyungc haih zoux bun ninh aengx haih duqv dongh waac ei Ziouv oix bun ninh zoux nyei. Ninh cingx daaih daav cuotv dongh waac mv zeiz Ziouv heuc ninh zoux nyei za'eix. Mienh muoz-doic dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv 為難. 為難 naaic se haaix jangx benx yietc nyungc kouv naanc, benx yietc nyungc dongh waac benx haaix jangx korv-lienh haic, kouv haic nyei sic orqc. Yie gorngv 難 joux waac naaic, mbuo Mienh gorngv naanh fai naanc maiv joux waac wuov, za'gengh weic kouv haic, weic dauh mienh za'gengh ndortv naanc fai kouv haic nyungc wuov, ga'naanh haic nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic dangh mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc daux nqaang daaih gorngv. Mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux Saadlaai daav za'eix oix tengx Ziouv, weic zuqc ninh se za'gengh gox aqv. Ninh hiuv duqv gorngv maaih saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mbuo buangh jiex mienh maaih deix ninh mbuo dorng jaa daaih lauh mv baac mv haih maaih fu'jueiv nyei fai? Da'baav zungv hnamv daaih mbuo mv zeiz mienh mv haih maaih aqv. Mv baac za'gengh nqa'haav lauh nyei, Tin-Hungh ganh korv-lienh bun ninh mbuo haih maaih daaih. Saadlaai yaac fih hnangv nyei, weic zuqc ninh yaac mv zeiz sieqv-dorn-yaang, ninh dorng jaa daaih lauh aqv. Liuz jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Ziouv aengx daaih gorngv taux ninh nyei nqa'haav hingv nyei za'eix. Ninh oix ceix fuqv bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, oix bun zingh nyeic ninh. Apc^laa^ham zungv hiuv zungv kouv laaic zoux gorngv nziex ninh nyei bou oix duqv nzipc ninh jaa-dingh. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, se maiv zeiz meih nyei bou, se meih ganh nyei cien dorn. Liuz Ziouv aengx dorh Apc^laa^ham cuotv ga'nyiec ka'ndau mingh, heuc ninh mangc gu'nguaaic lungh nyei hleix, heuc saauv mangc gaax, se gorngv meih saauv duqv nor, dongh naaic aqv, meih nyei fu'jueiv ndongc naaic camv. Hnangv haaix mbuo zungv mv haih saauv orqc, camv jiex ndaangc. Mv gunv ih zanc ninh gox aqv, mv maaih fu'jueiv, mv baac laaix ninh mbuo sienx, Ziouv ziouc buatc ninh sienx norm dorngx, Ziouv za'gengh a'hneiv haic. Ziouv ziouc ziang naaic funx gorngv ninh caux Ziouv benx horpc hnyouv nyei mienh mi'aqv. Ninh benx kuv mienh mi'aqv, weic zuqc ninh sienx Ziouv nyei waac. Sienx se bun cing gorngv mv gaengh buatc, sic maiv gaengh cuotv daaih, haaix nyungc yaac mangc zungv mv gaengh buatc yietc dangh mou fangx. Nyungc-nyungc dongh Ziouv gorngv nyei ih zanc mbuo hnamv zungv hnamv mv cuotv, mv gaengh buatc yaac mou zeiv. Mv baac ninh sienx nyei. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih nyungc sienx fim, longc hnyouv nyei sienx fim, longc lingh wuonh nyei sienx fim sienx. Sienx naaic bun cing gorngv mangc mv buatc lorqc mv baac sienx nyei. Mbuo mangc mv hiuv gorngv jauv hnangv haaix nor mingh, mbuo zungv cai mv cuotv, mv baac mbuo sienx liuz mbuo gan jienv mingh, yietc mbiec yietc mbiec nyei hnoi-hnoi gan jienv ninh mingh, mbuo ziouc haih maaih naaiv nyungc sienx fim. Sienx fim se oix zuqc daamv hlo, daamv dingc. Ziouv heuc cuotv ziouc cuotv, Ziouv heuc zoux ziouc zoux orqc. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux Saadlaai daav nyei za'eix. Saadlaai daav haaix nyungc za'eix? Ninh ganh hiuv duqv orqc, Ging-Sou gorngv taux Apc^laam nyei auv, Saadlaai, maiv haih yungz fu'jueiv bun Apc^laam. Saadlaai maaih dauh nouh beiz, mbuox heuc Haagaa, se I^yipv Mienh. Saadlaai ziouc gorngv mbuox Apc^laam, Ziouv bun yie maiv haih duqv fu'jueiv. Meih bieqc mingh caux yie nyei nouh beiz bueix maah! Nziex yie haih laaix ninh duqv fu'jueiv mv bei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mv hnamv muonc nor, haaix jangx mbuo buatc Saadlaai naaic, zoux haaix nyungc mv hnamv longx, zoux haaix nyungc mv corngh dangh, mv caangh laangh dangh aqv, nyei yiem la'guaih zoux mv deix sic. Mv baac se gorngv mbuo aengx hnamv taux ndo nyei, mbuo aengx hnamv mangc taux ndo waac ninh mbuo nyei i hmuangv nyei jauv, mangc taux ninh mbuo nyei jaa-dingh, ninh mbuo i hmuangv doic. Naaiv se benx yietc nyungc dongh Saadlaai ganh yaac hnyouv mun jienv zoux. Se gorngv beiv mbuo ganh naaic nor, mbuo mv haih maaih nor, mbuo nyei hnyouv naaic zungv da'haiz mv baengh orn, mv njien-youh, nzauh ziangx, nziex wuom-mueic zungv haaix zanc nyei yiem wuov hnyouv liouc jienv. Mienh mv buatc mv baac mbuo ganh hiuv duqv gorngv wuom-mueic zanc-zanc liouc jienv, mv dingh liouh nyei, liouc cuotv liouc njiec. Saadlaai nzauh yaac nzauh, haiz nyaiv yaac nyaiv weic zuqc mbuo mv haih yungz fu'jueiv. Mbuo loz-hnoi nyei mienh mbuo mv haih maaih fu'jueiv nor, mbuo haiz bieqc hnyouv Saadlaai oc, weic zuqc ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Ninh ganh yaac zanc-zanc gorngv, Ziouv mv bun yie maaih fu'jueiv. Saadlaai maiv haih yungz fu'jueiv bun Apc^laam. Naaiv se benx yietc nyungc domh naanx, dongh zoux bun Saadlaai nyei hnyouv weic mv diuh jauv ninh hnamv camv. Liuz aeqv, taux mv kang oc, Tin Deic Douh 16 zaang, mbuo ziouc buatc naaiv gorngv, Saadlaai ninh ziouc daav za'eix. Ninh gorngv, ninh mv haih maaih fu'jueiv bun Apc^laam, mv baac ninh maaih dauh nouh nor. Dauh nouh beiz se heuc Haagaa, benx I^yipv Mienh, mv zeiz Yiutai Mienh. Ninh ziouc naaic gorngv mbuox ninh nyei nqox gorngv, heuc ninh nyei nqox mingh bueix mv dauh Haagaa, nziex haih laaix mv dauh sieqv, laaix mv dauh nouh beiz, nziex yie haih duqv fu'jueiv mv bei. Se bangc mv dauh nouh beiz duqv fu'jueiv aqv, funx benx nyei fu'jueiv buonc wuov nyungc wuov. Beiv mbuo nor mv gunv haih maaih, mv baac mbuo hnangv deix nor haih, hnangv deix nor haih heuc mbuo nyei m'jangc dorn mingh caux ganh dauh m'sieqv dorn bueix. Naaiv mbuo mangc mv norm dorngx nor, mbuo buatc Saadlaai za'gengh hnyouv mun. Yie hnamv daaih ninh hnyouv mun nyei lorqc, mv baac ninh mv haih fungc zoux, ninh oix zuqc hnangv naaiv zoux, weic zuqc ninh ganh hiuv duqv gorngv ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac ninh oix longc gu'nguaaz weic zuqc Ziouv haaix zanc yaac gorngv, meih nyei cien dorn, meih ganh nyei cien dorn oix duqv nzipc meih jaa-dingh. Dieh hnoi yie oix ceix fuqv bun meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Liuz laengz taux gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv nzengc. Ging-Sou yaac gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv meih nyei zeiv-fun zungv oix zuqc cuotv mingh yiem ganh norm guoqv. Wuov norm guoqv nyei mienh ziouc oix hoic ninh mbuo zoux nouh, zeix ninh mbuo 400 hnyangx. Mv baac yie oix dingc dongh wuov hoic ninh mbuo zoux nouh wuov norm guoqv nyei mienh nyei zuiz. Zuov taux wuov zanc naaic, mbuo nyei fun-faqv oix cuotv wuov norm guoqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv oix dorh jienv zinh zoih camv nyei cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, ih zanc yietc dauh fu'jueiv gaengh maaih, mv baac Ziouv gorngv taux nqa'haav hingv ninh mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv oix mingh yiem ganh norm dorngx, mingh zoux mienh nyei nouh, ziex baeqv hnyangx taux ziangh hoc Ziouv ganh aengx oix dorh ninh mbuo cuotv daaih. Se gorngv mbuo hoqc taux Cuotv I^yipv Sou mbuo ziouc buatc zeiz nyei saah? Dongh waac Mose mingh dorh Yiutai Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, naaic se Apc^laam nyei zeiv-fun se dongh naaic aqv. Mv baac ih zanc se maiv gaengh taux. Mv baac Ziouv jaa-ndaangc gorngv ndaangc mi'aqv, bun cing gorngv Ziouv hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic. Ziouv buatc nzengc dongh mbuo mv buatc nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ziouv hiuv mbuo mv hiuv. Dongh mbuo nzauh nyei dorngx Ziouv buatc nzengc mi'aqv. Mbuo gengh zuqc bangc sienx fim, bangc sienx kaux ninh hnangv. Se gorngv maiv zeiz hnangv naaic, mbuo za'gengh aqc duqv sienx. Ei mbuo baamh mienh zoux nyei jauv naaic, gengh aqc duqv zoux nyei orqc, mv baac Ziouv haih zoux duqv. Tin-Hungh zanc-zanc gorngv taux ninh mbuo nyei fu'jueiv, zeiv-fun zeiv-faqv. Weic naaiv zoux bun Saadlaai ziouc waac zuqc haaix jangx, bueix mueic yaac mv njormh nor nyuoqc, hnamv camv daaih. Ziouv hnangv naaic laengz ziangx nyei, yie liemh mv haih maaih fu'jueiv, zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh se daaih daav cuotv za'eix mbuox Apc^laam mingh lorz ninh nyei nouh beiz, nziex dangh laaix dauh nouh beiz ninh haih duqv dauh fu'jueiv mv bei. Ging-Sou yaac gorngv taux Apc^laam muangx Saadlaai nyei waac. Apc^laam nyei auv Saadlaai ziouc zorqv ninh nyei nouh beiz wuov dauh I^yipv Mienh orqc, Haagaa, bun ninh nyei nqox longc zoux auv. Wuov zanc Apc^laam yiem Kaa^naa^an Deic-Bung duqv 10 hnyangx. Apc^laam caux Haagaa bueix, Haagaa ziouc maaih jienv sin aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux la'benv muangx, nouh beiz yaac camv, nouh gauv yaac camv, mbuo nyei saeng-kuv yaac camv, nyungc-nyungc buangv biauv nzengc njorqc njorqc nyei. Mv baac ninh ginv yietc dauh ninh ganh nyei nouh beiz daaih bun ninh nyei nqox longc. Mv zeiz gorngv daan bueix liuz bangc ninh duqv liuz fu'jueiv gaux aqv. Zoux se aengx gorngv dorh ninh daaih zoux wuov dauh nyei auv. Mbuo ganh juangc jienv yiem daaih mbu'nor hnyangx, yiem duqv mbienx naaiv nyei gox aqv. Yiem yiem oix zuqc aengx maaih dauh m'sieqv dorn cuotv daaih nqenx jienv mbuo caux mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih m'jangc dorn nyei mienh, meih longx-longx nyei hnamv mangc gaax, mbuo haih maaih nyungc daamv, mbuo haih maaih nyungc hnyouv zoux nyei fai? Laaix saalaa ba'laqc nzauh heix Tin-Hungh nyei waac mv haih cuotv daaih. Nzauh heix dangh Ziouv oix ceix nyei jauv naaic mv haih cuotv daaih. Ninh cingx daaih longc nzengc qaqv mingh daav ninh ganh nyei za'eix daaih tengx, weic ninh oix bun Ziouv nyei waac zoux cuotv nzengc daaih, doix-diuc nzengc wuov nyungc wuov. Ninh cingx daaih laengz zorqv ninh ganh nyei nouh beiz bun ninh nyei nqox longc zoux auv-dorn. Ging-Sou zungv mv gorngv zoux auv-dorn oc, gorngv longc zoux auv hnangv. Bun cing gorngv yangh naaiv jiex, Apc^laa mv zeiz yie ganh nyei m'jangc dorn, mv zeiz yie ganh nyei nqox aqv. Aengx benx nyei nouh beiz nyei nqox. Mv nzunc naaiv, la'benv muangx caux bou fai nouh beiz juangc yietc dauh m'jangc dorn, za'gengh mun nyei orqc, naaiv gengh mun nyei dorngx. Weic zuqc mv dauh m'jangc dorn naaic, jiex daaih mbuo caux ninh yiem longx ciouv aqv, mbuo ganh i hmuangv. Ih zanc yiem yiem aengx maaih dauh m'sieqv dorn aengx gauh lunx mbuo, gauh henv mbuo, aengx daaih zoux ninh nyei auv. Mv zeiz gorngv zoux jienv hnangv. Mv lauh hnangv ninh yaac za'gengh maaih gu'nguaaz, yie maaih guaax faaux sin. Ging-Sou gorngv taux mv dauh sieqv hiuv duqv gorngv ninh ganh maaih jienv sin, ninh ziouc mangc faaux mueic ninh nyei ziouv, Saalai. Mbuo mv hiuv gorngv ninh hnangv daaih nor mangc piex fai mangc faaux mueic, mbuo mv hiuv, mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mbuo m'sieqv dorn se hec duqv maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv yie hiuv duqv gorngv norm dorngx naaic yie gauh haih meih, norm dorngx yie gauh longx, norm dorngx yie gauh yaauc nor, mbuo dorh wuov norm dorngx daaih ceng mbuo ganh, mangc piex ganh dauh. Dorh norm dorngx daaih zoux mbuo nyei ningv, liuz zorqv ganh dauh zatv jienv. Naaiv se mbuo baamh mienh. Mbuo hec duqv zoux nyungc zuiz. Ganh nyungc ninh mv maaih yietc nyungc ndongc ninh nyei ziouv, mv baac ninh maaih yietc nyungc dongh wuov ninh haih maaih gu'nguaaz, dongh naaiv nduqc nyungc hnangv, mv baac ninh haih mangc piex ninh nyei ziouv nyei. Liuz nziex Saalaa yaac za'gengh haiz hnyouv mun nyei. Zinh ndaangc mbuo ganh lorz daaih, mbuo ganh mbenc daaih, mv baac ih zanc mbuo gengh haiz hnyouv mun weic zuqc ninh za'gengh maaih jienv Apc^laam nyei gu'nguaaz aqv. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh aqv, gorngv Saalaa gorngv mbuox Apc^laam, Se laaix meih, yie cingx zuqc Haagaa mangc piex. Yie zorqv nyei nouh beiz bun meih qam jienv, ih zanc ninh hiuv duqv ninh maaih jienv sin, ziouc mangc piex yie. Tov Ziouv siemv mangc gaax yie zoux duqv horpc fai meih zoux duqv horpc. Bun cing gorngv nziex Saalaa ninh daaih hnamv gorngv, Yie naaic yie zoux duqv horpc nyei weic zuqc yie oix tengx Ziouv ni. Yie daav nyei za'eix naaic, oix bun Ziouv gorngv nyei waac naaic joux joux zungv mv zuqc bungx ndortv, joux joux zungv ei jienv cuotv daaih nzengc. Yie cingx daaih hnangv nor lorz dauh m'sieqv dorn daaih bun meih weic bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Mangc gaax yie zoux nyei sic naaic hnangv nor horpc nyei fai mv horpc. Liuz mangc gaax, ih zanc ninh maaih jienv sin naaiv, ninh mangc yie mv jiex. Hnangv nor naaiv hnangv daaih zoux mv zeiz laaix meih. Yie hnamv daaih, Saalaa gorngv joux waac naaic ninh benx ndau wuov hnyouv mun yaac nzaeng mbuo nyei m'jangc dorn nyei waac orqc. Mbuo hnangv daaih naaiv hnamv, dorh mbuo hnamv daaih mangc gaax. Se gorngv dorh mbuo ganh mingh beiv oc, se gorngv meih benx Saalaa, meih hnangv daaih nor hnamv. Mbuo duqv ih zanc Apc^laam za'gengh haiz maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh wuov dauh sieqv bou nyei fai? Fai wuov dauh sieqv bou naaic ninh maaih haaix nyungc daamv nyei haih hnangv nor mangc piex mbuo? Mbuo nyei hnyouv naaic yie hnamv daaih haaix nyungc yaac hnamv nzengc lorqc norm hoc. Liuz mbuo yaac za'gengh haiz aengx jaa zoux mbuo jaa mun se yie mv maaih mv baac ninh maaih nyei. Mv gunv jiez gorn yie ganh daav nyei za'eix, mv baac ih zanc yie haiz kouv nyei, yie za'gengh haiz nyunc mv duqv, yie yaac siouc mv duqv. Hnangv haaix hnamv yaac za'gengh haiz aqc duqv nyei nyei aac. Ninh nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Ninh cingx daaih gorngv tov Ziouv siemv mangc gaax yie zoux duqv horpc fai meih zoux duqv horpc. Weic zuqc ninh dingc hnyouv gorngv ninh zoux nyei naaic ninh zoux duqv horpc weic zuqc ninh tengx Tin-Hungh. Liuz aeqv, duqv nzipc Ziouv nyei waac nyei mienh, duqv fuqv nyei mienh horpc zuqc ninh mbuo i hmuangv se Apc^laam caux Saalai. Mv baac ih zanc aengx maaih dauh jien-muangz daaih. Naaiv bun cing gorngv hnangv deix nor ninh yaac funx gorngv ninh zoux duqv horpc nyei. Saalai ninh ganh hnangv nor dingc. Liuz ninh aengx dingc gorngv ninh nyei m'jangc dorn zoux mv horpc. Ninh se daaih guaix ninh nyei m'jangc dorn. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux auv nyei mienh, zoux maac nyei mienh, nzunc baav yiem hmuangv doic buangh nyei sic fai m'jangc dorn zoux cuotv daaih nyei sic naaic, gengh zien naaic yiem beic ndiev fai zoux ndoqv nyei mienh naaic maaih deix longx-longx zungv mbuo ganh nyei aqv. Mv baac yietv maaih haaix nyungc sic fai maaih haaix nyungc waac cuotv daaih nor, mbuo zinh naaic mv laengz gorngv mbuo dorngc, mbuo zinh naaic zorqv yietc zungv nyei dorngc naaic maaic bun mbuo nyei m'jangc dorn yaac maaih nyei. Mbuo ganh oix zuqc faix fim. Nzunc baav beiv hnangv Yiem biauv mbuo zoux gong-bou muonc, mbuo oix bun ninh mbuo tengx mbuo zoux, mv baac ninh mbuo zoux cuotv daaih mv hnangv mbuo oix wuov. Mbuo ziouc gorngv naaic ninh dorngc mi'aqv, mv muangx mbuo nyei waac. Weic zuqc jiez gorn yie daaih gorngv mi'aqv, zuqc hnangv nor hnangv nor zoux, meih yaac mv hnangv nor. Nzaaux yienv yaac ganh nyungc, laangc lui-houx yaac ganh nyungc. Zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo sieqv dorn dongh waac mbuo zanc-zanc mbienv deix gong-bou muonc nyei mienh naaic mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo funx gorngv hnangv nor zoux duqv horpc nor, ninh zoux daaih aav dangh mbuo buatc hnangv mbuo oix wuov nor, mbuo ziouc maaih waac gorngv aqv. Fai fu'jueiv, mbuo hnangv deix nor mbuox ninh yietc nyungc, aav dangh ninh diex camv joux liuz nor, zoux cuotv daaih mv hnangv mbuo oix wuov nor, mbuo ziouc gorngv aqv, naaic m'daaih laaix meih. Liuz mbuo ziouc oix zuqc lorz waac daaih daanh jienv ki jienv mbuo ganh nyei mienh, ziouc bun m'jangc dorn zungv benx deix zoux mienh nyei nyuoqc aqv. Mbuo ganh mangc gaax Apc^laa^ham naaic haaix jangx ninh benx yietc dauh suonc nyei mienh, za'gengh wuonh wuonh wuov nyungc mienh wuov. Yie ganh mangc daaih naaiv buatc haaix jangx ninh hnangv nor nor. Saalaa se zoux hnyouv naaic ninh nangh nyei, ndin nyei, siepv nyei. Liuz Ging-Sou yaac gorngv taux ninh se haaix jangx jatv henv nyei mienh orqc. Hnangv nor nor, mv nyungc mienh ninh zoux hnyouv naaic ninh zoux siepv nyei. Mv baac ih zanc cuotv kang sic ninh, ninh ziouc gorngv naaic laaix Apc^laa^ham, laaix ninh nyei m'jangc dorn se daaih cuotv kang sic. Mv baac za'gengh zien naaiv jiez gorn naaic ninh mv dungx lorz nor daaih mv maaih, zeiz nyei fai? Mbuo ganh zuqc faix fim mv dungx zuotc mv kang sic zoux. Jiez gorn mbuo ganh nyei za'eix mv baac aav dangh yietv cuotv daaih nor, mbuo zorqv deix yietc zungv bienv bun ganh dauh, bienv bun mbuo nyei m'jangc dorn, guaix ninh mi'aqv. Naaiv mbuo mv haih guaix weic zuqc mbuo ganh zoux zeiz nyei saah? Apc^laa^ham yaac kouv nyei, mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux. Apc^laa^ham dau ninh, ninh daaih zoux meih nyei nouh beiz yiem meih nyei buoz-ndiev. Meih oix hnangv haaix nor zoux bun ninh sueih meih zoux aqv maah! Ninh yaac mv gorngv yietc joux gorngv, naaiv daaih meih ganh zoux niaa, deix sic meih ganh corc cuotv daaih mv zeiz. Ih zanc meih daaih naaic guaix yie. Se gorngv mbuo mienh nor, yie hnangv nor gorngv nor, mbuo ziouc maaih jaax nzaeng aqv. Nzaeng zuqc ndongc haaix lauh mbuo zungv mv hiuv aqv. Mv baac Apc^laa^ham ninh mv gorngv yietc joux. Ninh kungx gorngv, ninh daaih benx meih nouh beiz niaa, yiem meih buoz-ndiev, meih oix hnangv haaix nor zoux sueih binc meih niaa, hnangv daaih zoux gunv zoux aqv. Liuz Saalaa ziouc naaic zoux doqc liuz Haagaa ziouc biaux. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Bun cing gorngv zinh ndaangc jiex daaih ninh ganh i hmuangv hnangv nor nyei yiem, zoux haaix nyungc se dongh hnyouv nyei, dongh mingh dongh daaih, yietc jauv yietc njiec. Maaih jorm maaih namx mbuo yaac i hmuangv. Mv baac ih zanc yiem Saalaa zorqv naaiv dauh nouh beiz bun ninh nyei m'jangc dorn longc zoux auv. Liuz aengx jienv jiex nyei dorngx se mv dauh sieqv dorn yaac za'gengh maaih jienv Apc^laa^ham nyei gu'nguaaz. Ninh mbuo ziouc cuotv sic daaih. Zinh ndaangc i dauh, ih zanc buo dauh, aengx liemh gu'nguaaz biei dauh. Ninh ganh mingh zorqv ga'nyiec nyei sic bieqc daaih ninh mbuo hmuangv doic, zoux bun ninh mbuo maaih jauv la'nyauv zeiz nyei saah? Naaiv se mbuo mienh. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, sic naaic mbuo ziangh haaix baeng bieqc mbuo nyei hmuangv doic daaih mbuo zungv mv hiuv. Aav dangh aeqv, forqv dangh, nyauv dangh, kouv daaih nor mbuo ziang naaic zorqv mv deix yietc zungv nyei sic aengx maaic bun mienh mi'aqv, gorngv naaic mienh dorngc mienh zoux. Saalaa zoux mv kang sic, meih mbuo ganh mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Tin-Hungh se benx hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei eix wuov dauh Ziouv. Ninh yaac buatc nzengc mbuo hnamv nyei jauv, hiuv nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo hnamv nyei jauv. Ziouv hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic. Dongh zinh ndaangc ninh jiez gorn heuc Apc^laa^ham mbuo i hmuangv cuotv daaih nyei ziangh hoc, dongh zinh ndaangc ninh mbuo i hmuangv mingh yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo corc mv gaengh maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc, aengx caux jienv ninh mbuo gorngv-baeqc nyei ziangh hoc, aengx caux jienv ih zanc mv kang sic, Ziouv zungv hiuv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo nor, sic mv gaengh cuotv, mv gaengh taux nor mbuo mv hiuv. Yietv taux daaih mbuo yaac mv hiuv. Zuov taux sic jiex mingh mbuo cingx daaih bieqc hnyouv cingx daaih hiuv. Da'baav mienh, sic zungv jiex mingh lauh aqv, namx lauh aqv, mbuo corc se mv hiuv yaac maaih. Mv baac Ziouv naaic ninh mangc, ninh buatc nzengc, ninh hiuv nzengc. Weic naaiv, Ziouv ginv ninh mbuo se mv zeiz gorngv Ziouv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei eix leiz hnangv haaix nor. Mv baac laaix ninh mbuo maaih sienx fim. Ging-Sou gorngv taux sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Weic naaiv mbuo zuqc goux mbuo nyei sienx fim. Sienx fim benx yietc nyungc jaaix nyei ga'naaiv, yietv zuangx njiec mbuo nyei hnyouv, zuangx njiec mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei lingh wuonh. Zuangx jienv mbuo zuqc zanc-zanc goux mangc. Mv zeiz gorngv zuangx liuz zuov bun ninh guangc jienv wuov, bun ninh daic nqaai nzengc mi'aqv, mv zeiz. Mbuo zuqc yungz jienv ninh, fuqv jienv wuom, an jienv buonx, lauh mv lauh zuqc yuang jienv gorn, hnangv haaix nor yuang gorn, hnangv haaix nor goux ninh. Sienx fim nyei jauv mbuo oix zuqc muangx liuz mbuo zuqc cuotv zoux. Ziouv heuc mbuo zoux nyei jauv mbuo ziouc zoux. Ziouv heuc mbuo mingh nyei mbuo ziouc mingh. Nyungc baav mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo sienx gorngv Ziouv oix bun, taux ziangh hoc Ziouv ganh oix liuc leiz, Ziouv ganh tengx mbuo. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv mbuo zuqc bangc sienx fim, mangc mv buatc mv baac sienx. Beiv hnangv ih zanc mbuo maaih norm hieh baengc orqc, haaix dauh yaac gamh nziex. Mv baac mbuo sienx gorngv mv maaih haaix nyungc Ziouv mv hiuv. Zinh ndaangc mv gaengh maaih COVID baengc nyei ziangh hoc Ziouv hiuv mi'aqv gorngv deix i ziex hnyangx oix maaih nyungc baengc cuotv daaih. Liuz maaih haaix dauh oix nzuonx seix norm hoc, maaih haaix dauh oix jiex mingh jiex duqv, Ziouv hiuv nzengc. Weic naaiv mbuo bungx hnyouv ninh. Mv gunv ga'nyiec baengc mienh camv, mv baac mv zeiz dauh dauh benx baengc mienh. Mbuo cuotv ga'nyiec nyei ziangh hoc, tov Ziouv ganh goux jienv mbuo, tov ninh nyei buoz-nziaamv beu jienv mbuo. Mbuo horpc zuqc nzaaux buoz, mbuo yaac nzaaux buoz. Horpc zuqc buang nzuih, mbuo yaac buang jienv nzuih. Horpc zuqc baqv ndie, mbuo yaac baqv jienv ndie. Liuz horpc zuqc mingh nyei dorngx, oix zuqc zoux gong, mbuo daaih zuqc zoux gong. Oix zuqc mingh hei maaiz ga'naaiv, mbuo daaih zuqc mingh. Oix zuqc zoux nyei jauv mbuo mv haih wingc, maiv haih goiv, oix zuqc mingh. Mv baac bangc sienx fim yiem. Ih jaax nyei lungh ndiev kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, weic zuqc baengc naaic ninh maaih cuotv daaih bun mbuo hiuv yaac maaih, mbuo mangc mv buatc nyei yaac maaih. M'deix gaeng naaic ninh camv nyei yiem mbuo tauv qiex naaiv. Ninh haih gan mba'zorng, gan nzuih baengx, maaih ziex nyungc gan mbuo longc nyei ga'naaiv daaih, maaih ziex nyungc gan saeng-kuv daaih, maaih ziex nyungc gan mbuo nyanc nyei ga'naaiv daaih. Weic naaiv mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo longc nzengc qaqv yiem biauv liuz mv zoux haaix nyungc mv haih butv baengc. Baengc naaic ninh daaih maaih ziangx. Liuz mbuo mienh nyei sin naaic, mbuo gorngv taux ninh daaih maaih ziangx baengc nyei, mv baac yiem mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo nyanc nyei ga'naaiv caux mbuo bueix njormh nyei jauv haih bun ninh sin zaangc henv daaih, hnangv jangx maaih janx-baeng haih caux mv deix ga'naaiv borngz fai mborqv duqv hingh. Mv zeiz gorngv, ov, yie ganh goux duqv, yie ganh longx haic, yie ziouc mv zuqc butv baengc. Mv zeiz. Meih mv laaix nyungc baengc, meih daaih zuqc laaix wuov nyungc baengc. Ninh maaih ziex nyungc sic orqc. Mienh muoz-doic, kaux sienx fim ziangh jienv, bangc sienx fim ziouc jienv Ziouv nyei en mingh, Ziouv ganh oix goux jienv mbuo orqc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.